Be etɔ dzi mi wɔna le etɔ me. Mi wɔna le River Pra, River Ofin, River Ankobra, River Tano. Mi mi wɔna le dzi ƒio. Gake nu ye le ŋuti nye be kafi woabe mi le tsi gblẽ alo mi le tsi gblẽ mu o. Etso ale eske be ekpɔ be ne mi le enua wɔma mi wo mekluiwo zazã kple oil dirty oil mɔ katã la wokɔna le tsia me. Ye azɔ keke galamsey boat mi nya wɔ dɔ le nua ye ko ye la, nua wɔ ya la anyigba ma katã ye la egblẽ gbɔ. Ne gama nye kpo dzi mi kple viwò ɖevi vi suewo kura miatso tɔ ato aɖe galamsey wɔ dɔ le gama ezu ʋe me. Eze me numa. Ɛhɛn. Ok. Ta le ema mea, apart from mi ɖewo mi wɔ ʋuu etsi blu alo mi kpɔ be mi gago ɖe aɖeke kpɔ le game o. Mi tso sampo mi go kpɔ le game o la, ne míata ku ʋua to tɔ dzia, mi kui na toe. Ne mi te ku gɔ la, mi kaka ge agatrɔ ale le ta akɔ de because of mi ŋutɔ mi ɖu ke wova xe míwo megbe ta se ŋgɔgbe la, ewɔ ʋe vɔ mi di be míatrɔ ayi le megbe ta mi kaka ge afu akɔ yi. Eze ŋu ma. Ok. Ta ne nya ɖe le asi le gama, ata biɔ alo wo hã nya ɖe ata biɔ. Ta eh, galamsey kuku ɖe ɖo hiã be ame aɖewo particular woawɔe alo ame sia ame ko ate awɔea? Le míwo míetɔ godzi la, le ale míwo ame aɖewo míwɔ mía ɖokui be boto na alo míawo míwɔ ame aɖewo be enu va ne kpɔ vi na ame ale kple tɔ la, mí biana be ne nye tsiƒula la, ata wɔ míetɔ. Ye mí biana be ame aɖe li ekpɔ be mede suku o, ewɔ dɔ aɖewo ʋuu meɖe ɖe nɛ o. Eya kpɔ be ŋusẽ le ye si be yeata wɔe. Ehe ma. Se ame aɖe ede suku ta la, ne wòawɔ galamsey ewɔe na for store abe ame yiwo supply na galamsey things wo be woava yi help wo woafia nu yewo woate adzra kple tɔ fine. Se le edɔwɔwɔ me koe la, mi wɔna be ame yiwo ŋusẽ le wo si alo ame yiwo nya tsi ƒuƒu le mi míetɔ wo dzi ma. Enya agbalẽ ale keke ale keke ale keke dze ŋu be nua la ame aɖe li ka le si menya ŋuti o alo ekpɔ be yeata wɔe kple yewo ga vɔ ye ŋutɔ mata wɔ dɔ ewɔ ge míaxɔ wo ʋu azã awɔe ne mi fine. Ɛhɛn. Evɔ galamsey wobe eku le eme ɖe. Emɔ yi dzi ku tsɔ to le eme nye be etso ame ɖe sia ɖe kple ale wòle dɔ wɔm gbɔ. Save kafla eʋu ye kum le alo azɔli ye zɔm le alo stɔme nu dzadzra hã ame aɖewo li wokɔ to teƒe ame aɖe li mekɔ to teƒe o. Ye kple ame aɖe hã wo keres wɔwɔ nye be ale mi be mi hene ame yi ke anya tsi ƒuƒu kple ame yi ke ɖo yi o menya tsi ƒu ŋutɔ gaɖo ɖa ke ke etsi sisi le alo nane. Ɛɛ abe alea amewo wobe kafi ame sia ame nate awɔ galamsey ale be wòabla ali dzi hɛ kafi wòate awɔe. Ye ma wɔ gblɔ be fifi le ŋutɔ ƒu ame aɖe li ne wotso aƒe fi le fie eva kpɔna pastor va do gbe ɖa nɛ. Ame aɖe li kafi wòaƒle anyigba hã eyina ʋudu gbɔ wova do gbe ɖa nɛ ava ɖe le anyigba dzi. Ame aɖe li before wòayi ga wɔ ge be yeakɔ akɔ ƒle anyigba hã eyi vodu gbɔ be vodu ve nunye be maƒle anyigba. Ame aɖe hã li eyi pastor gbɔ pastor alo sɔle mawu ve nunye ɖe mate akpɔ ga maƒle anyigba. Ta before naƒle anyigba ma kafi adze nane gɔme le dzia kokoko enu ye neyɔa edze be na enu wua nagayɔ nua nɔ. Ta le galamsey dɔm alo le gold dɔm ŋkua ye alo le gold dɔ ɖe sia ɖe la wokɔ ŋkume kɔkɔe kɔ eye fa ye nika enye abe nakɔ akɔta gbadza kokokoa mate awɔe because of ele dɔ wɔm ame aɖe hã le ewo tem. Ye miwo miwo tɔmedɔ tɔ ke mi wɔna ata tu ba le ge fifle mi kplo miakɔ va akɔ de teƒe ɖeka enye megano gold ku o meku gɔ. Ta hã nye nu yi wowɔna ko. Eya nye nu yi wowɔna. Ame aɖe li wokɔ asi ge de asi. Ye ame aɖe hã li ne ŋdi wonya do gbe ɖa nye ayɔ Mawu ŋkua ye wɔ temptation ale keke bia na wò eke ma wɔ be ne kpɔ ko ye ko kpɔ wa la. Si kpɔ nu ye na mi katã mi kana le dzi alo ame aɖewo believe na wu nye be ne yi le vodu gbɔa etsɔna kaba. Se mía me nye dzidola alo awɔ ame yi ke nye dzidola vi kekeake kpɔ ada kple ta ne Mawu be Mawu ye ele wɔ ge nɛ. Se ame yi di kpata vodutɔa etsɔna kaba. Ta vodutɔ me ye nye ame kuku alo ame na ku alo ame na xɔ abi ame ne alo machine na wɔ ale ye nye vodutɔ because vodutɔ ko wɔ nɔ fia meva kɔ enuɖuɖu na vodu alo ko le wɔna be etsɔme yi ge ŋtsɔme yi ge etsɔme yi ge ŋtsɔme yi ge kasie ŋkeke ko ye dze onu bebe gome tata mi wɔna va nya because amewo le ʋu dzi wo ta ewo ye meka o wo be wodɔ vi ku gava ɖeka kuku aƒle ɖaka gã ako by force awɔ nu gã fine ne ƒome ahe fe ne ƒome like ŋtsɔ because of nya be yina ne kpɔ le ga ame ye nye mawu tɔa ewo anya be ne ekpɔ vi kekeaka wòakpe dade le sɔle galamsey la ame aɖeke metso ƒo woe na dzro ekema ne ame aɖe gblɔe la nyateƒe ye. Ta azɔ be gold hã vodu wònye. Ne wònye be wònye vodu ɖe, ŋka dzɔ hafi miaga agakpe atse ɖa be kokoko. Vodua fia be mi le ɖika me mae. Nɔ ekpɔ be. Alo gala didi koe ta. Gama godzi enya le dzi be le Bible me alo Mawu le Bible ma ne asia ebe Mawu be eyra anyigba kɔkɔe aɖe dzi ne ame yiwo woanye yewo gbesala alo ame yiwo anye yewo dɔwɔla woanɔ anyigba kɔkɔe ma dzi. Fifi le kla le dziƒo fie be míwo katã míle gbe dom ɖa be Mawu ne gbe be wò hã nàku alo gbe be nànɔ na dzɔ ɖe dziwò be yeyi Mawu gbɔa nàkpɔ anyigba kɔkɔe ma dzi anɔ. Te Mawu yra gold, Mawu meyri ne gold be enye vodu o. Gake míwo amegbetɔwo ŋutɔwoe ye na gold nye vodu. Because enu ye na mí na wònye vodu nye be ame ɖe sia ɖe kpɔ be golda ne ekpɔa woga enye ga. Ta mía tɔgbetɔgbe aɖewo si ke nye be wodze Mawu yome le Mawu nya me o, wo hã wonye voduwo subɔna alo nye trɔwo wɔna. Kɔnu ye wowɔna ne gold ye na be gold va zu vodu because river pra ma le gama Mawu mewɔe be nenye vodu o. Gake mía tɔgbui yawo dze river pra yomea, ame aɖewo hã wɔe be enye trɔ ne yewo subɔsubɔ because wole ku nunu ame aɖe kpɔ woyɔ kusi ma si ke be woado gbe ɖa dzi wòanyɔa wowɔe be enye vodu dɔ alo yewoawɔ kɔ nane le eme abe kɔme te trɔ na wo alo ena be etrɔ va zu vodu. Even though ŋutɔ ye tɔ le ɖe ƒle wò afɔkpa yi nèdo ne ɖe wò afɔkpa yi da le ɖe fifi la kura ye tso koko le dzi ŋkeke adre ŋkeke etɔ̃ tso afɔkpa ma va trɔ zu vodu. Gana esi mi tɔgbui aɖewo mu nya o ye wosubɔ tɔ la wònye vodu ta ena be tɔ la eva zu vodu. Gake wo ame le wò mawu dɔ wɔm ne ɖe gold ewɔ ale kple tɔtɔ kple tɔ la ame aɖe wɔ la menye vodu le wò gbɔ o. Ese gɔme. Ta ewɔ ame xɔ dzi se be gold enye vodu ta ye ta le vodu dɔ wɔ nɛ ɖa. Mele ese nya gblɔm le nɔ me dze. Ok. Ese nya gɔme nu nyui fine o. Eme sẽ. Azɔ be gold ŋutɔ hã edina ʋu. Eʋu ye wokɔna ɖe anyi nɛ alo ʋu nuna kafi ti dona ye wodzina paa hã. Ke gama godzi hã ɖe. Ekpɔ gama gold wo ʋu didi ɖe. Gold medi ʋu be nukɔ ʋu le edzi kafi ne yeado. Because le enu mawo tae ye ta Yesu Kristo va ku ɖe mía ta alo va ku ɖe nu mawo ta ye wòkɔ ʋu le anyigba kɔ tso nu mawo me. Ta wɔ ame yi mexɔ Yesu Kristo dzi se o ewò still le ʋu kɔ ge ɖe anyi nɛ. Se wɔ ame yi xɔ Yesu Kristo dzi sea, ne edo wò gbe ɖa, edo gbe ɖa be Mawu eklɔ gama ne yeho. Ta mata kɔ ʋu le anyi ne gold kafi akpɔ. Gake zi ale si ke be mexɔ dzi se o, tse wò xɔ dzi se be ehiã ne ʋu ta ʋu koe akɔ le anyia, ne wò akɔe le anyia, ekpɔ ge. Gake ŋutifetu hã li egbɔ hehe ge. Ok. Ta le wò nukpɔkpɔ ti nu abe ale wole gblɔm, dziɖuɖua le gblɔm, amewo le gblɔm be gold eh, galamsey wɔwɔ ele tsiwo gblẽm, le anyigbawo gblẽm si ke nye agbledenyigba kple tɔtɔ le nu gblẽm. Le wò nukpɔkpɔ ti nu ɖe, abe ale wò nèwɔe kafi kpã fie, eh, nya kae nàte agagblɔ na ame yiwo ke le wɔm fie ne woyi dzi ne wonɔ wɔm alo wohã wonɔ kpã ale be woate ŋu amaintain tsiwo kple anyigbawoa? Ekpɔ le gold wodɔ kpakpa kple wo makpamakpa ɖe etso mi ŋutɔ ale mi amaintain gbɔ. Because eh, nane li nye be eh, menye o. Ke megbe va nyɔ le me ye nyea, ɖɔɖɔɖo ye lia, edzi be nawɔe. Biblia ne mi gblɔe be le agbanya alo le game tsi gbɔgblɔ be ne wokpɔ ago dɔ gake woda asi le edzi na ame aɖewo be ne wowɔa, selu kafla mele se o. Ne wonye be woawɔ gold dɔ ɖe, ke enye futue alo nuƒoe pe, ne ta ƒo tso ŋuti nye be anyigba la gbegblẽ. Anyigba la nye be ame aɖe li le amewo be nutɔ be anyigba ɖewo li ne dzi ƒle wode koko gble denye gble gake geke gold la koko me nyɔna. Geke anyigba keke me gold la ene me nyɔna la nyi. Ede ɖoka pamplo ne yie la etrɔ dzena gold kura mɔ. Ese ma. Ke ne geke nye koko gble ye gold le gama alo nye koko gble nyɔnyɔ le gama gama ye la wata stop be marke le o. Si sie miwo katã mi le miwo katã mi le gbɔgblɔ be esi nya nye be mi le pipe dzi fine do esi ma ɖo ko mi tsɔ gakɔ wɔ pipe. Ame ɖewo enye tami nye me le gold dɔ ma miwo mi ɖe borehole na amewo gbogbo zã. Edu aɖe me mi ya be o efia la ŋutɔ tɔtɔ ke nu be yewo be si ŋutɔ kura yewo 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 le nu mu yewo le nu mu gake ne mi te awɔ gold dɔ le gama kɔa mi dze agba mia ɖe borehole na yewo. Mi ɖe borehole mi ɖe 2008 ye nye me dze gold dɔ ma wɔwɔ. 2008 ma le nye nye nyatadzi alo le nye nye ŋkɔ ma mi ɖe borehole abe teƒe 7 mi ɖe borehole le Masakɔkɔ, mi ɖe borehole Kutumsu, mi ɖe borehole Dzata. borehole le Ayamfri, mi ɖe borehole le Tameklo, excuse, mi ɖe borehole le Tameklo. O teƒe geɖe eye teƒe aɖewo hã mi te dzɔ ga because of enye company me mi le ta mi te dzɔ ga na amewo be o ke ne mi nu le gama kɔa ke ega la mi hã mi la ɖe borehole na mi o. Mi ɖe borehole gbogbowo na amewo. Ehe ma. Ta le etsi nyui ya miwo nakpɔ nu ta eta mi le borehole la ɖe la. Ye ame aɖe li woagblẽ me dɔ aɖeke wɔm o. Koko me nyɔnyɔ le dzi o. Nuɖuɖu aɖeke me nyɔnyɔ le dzi o. Ye vle ame ma be mianyi gbe ŋkeke ta ke ne ma ale koko me nyɔnyɔ mo ɖe. Mi he gaxo ya le nu. Ne mia zã gama ɖe. Ne nya ma kɔ ke kɔ wɔna ne vinye vinye le sukulu me kpɔ gama kɔ kpɔ dzi alo vinye wa le. Menye mi be tsɔ by force le gble ne o. Ye ŋutɔ wo dzidzi nya ma because of eyi ke do ati aɖe be ya ya gbe ne ya ɖu. Ati mele e e eku tse na o. Ye ame aɖe va be ati ma ya se ne ya xefe na wo ɖe ewo hã mexɔ gene. Te le ese tinu ye la galamsey ale eh government ŋutɔ da asi ɖe edzi be small scale mining koa the same thing like galamsey small scale mining nɔ ko nye. Gake se ye wòaxlẽ le ŋuti o fifi le fie mi le tax xɔlawo si o ke mi le tax xɔlawo mi si koa o edu ye me hiã ne tsi edze miawɔ tsi nɛ. Emɔ yi dzi míato tsi na ɖu gɔme míawɔe. Emɔ yi dzi míato ne tsi ne wole galamsey wɔm le eme kura etsi megagblẽ o ede míawɔe. Without mata wɔ ɖoɖo mɔ la ke nye nye dumevi ebe nye magawɔ dɔ mɔ. Se China tɔ yawo tso teƒe bu wova le wɔm ye ɖi ke dumevi ma be fifi le ma wɔ nɔ ga. Ta le dɔ ma me la government ɖo ko dze be woawɔ ɖɔɖɔɖo aɖe ɖe ŋuti abi ŋutɔ ata ƒle ʋua da ɖe aƒeme without no insurance no paper mekpɔ ma ata kɔ wɔ dɔ wa. Ne makɔ anye be awɔ galamsey ʋu ne mewɔ paper le ŋuti oa megawɔ dɔ cause paper ye wɔm mi le le ʋu ŋutia ye nye ye mi etɔwo kɔ le dume dzra ɖo kple zoom la etɔ kɔ le dume dzra ɖo ke ne galamsey ya na wɔ dɔ kokokoa ke ne paper ɖe le mi wɔwɔ le edzi wo koa edze be wòana ke wò ŋutɔe mewɔe o la ke wò ŋutɔe tsi to ye ta ne ye wòlé wòa elé wò le setinu hɛn gama yi la eme kɔ. Eyɔ China tɔ ƒe ŋkɔ fia gake China tɔwo wɔ gblɔm be mistake aɖeke metso yewo gbɔ o ta mistake no blame Ghana tɔwo. Eh, nɔ nye be wona yewo anyigba eye yewo hã yewokɔ machine nɔ. Ta be noko yewo tso China koa, yewo yewokpɔ be gold le ge ko yewo va dze gɔme le kum o. Gama ŋkeɛ ye gblɔ me le be alie Ghana alo government te na mo China tɔ te tso China ɖo plane ke te va wote na wo anyigba ko ɖe. Nuwɔ ɖoɖo ma ne míwo hã dumeviwo ɖe míwo hã miakpɔ be ɖoɖo yewo wɔ ne mí ke ɖe míwo hã miata kɔ wɔ dɔ. Without mowɔ ɖoɖo aɖeke ne míwo ye míwo mi le dɔ wɔm me. Mokpɔ ma stop mi o. Se ne wɔ ɖoɖo be oh oh Philip edɔ ye wɔ ne le adze be naxe ta ye because of menya be ne mele nye phone zam ne credit vɔ ne meƒle ge. Fine fifie government be o edze be naxe ho ya le alo nawɔ ale ne sike be duma fifie eɖo míwo katã mi le Accra ge gake mi wɔ ʋu da le Praso mi wɔ ʋu da le Bonsa mi wɔ ʋu da le Tarkwa mi wɔ ʋu da le teƒe geɖe. Fifie wo le Accra le pure water nu le vortic nu le tsi nu ke ame yawo wo tsi gblẽ ne ɖe wo ka nu alɔ. Ke ne ɖoɖo aɖe le ŋuti be ne nya be ye le tsi nyui le etsi nyui nu le Accra koa ne ma no kuna wɔ ɖoɖo be ame mɔ nu etsi nyui ma. Ke etsi nyui ma nunu me ye nye government wotso ge be o biblia la etsi ne mi le ra alo etsi ne wogblẽ kra atike le mi kɔ treat borehole kra ne mi ɖe borehole le teƒe aɖewo wobe dze le eme. Mi trɔ ga kɔ na ega ne China tɔ nɔ wo le borehole ɖe yi lo. Mi mi gatrɔ gatrɔ na ga ne wo gaƒle atike va kɔ treat na etsi ma kafi tsi ma nanye tsi nyui woanu. How be government ma ta wɔ? Ne government de wɔ nene ƒe nu me, ne le Accra le tsi nu me, ame le kɔƒe dzi, ame le sɔfa ge o. Ta ne le dɔ aɖe wɔm, mata bli mu o. Se without enye me le tsi nu le dzidzɔ kpɔm, va va le ame aɖe tɔ gblẽ ɖi, edzi kudo katã, enumɔ katã dza ɖoɖo ye aba ya wɔ tso ŋuti o nɔvinyewo mi wɔ ale, mi wɔ ale, mi wɔ ale. Ke gɔmeseƒe wɔ dɔ. Se without mewɔ ɖoɖo aɖeke ye la, nye mata tɔ galamsey be metɔ o. Because of nye hã ŋusẽ aɖeke mele asi o. Ne mede suku aɖeke o, ne meyi teƒe aɖeke o, akpa sesẽ megava kɔ kɔ fia ame aɖeke o naneke o, ne megava kɔ akpa sesẽ akɔ awu ame aɖeke hafi akpɔ ge o. Edɔ ma ko nye ame ta wɔe ma. Menya be míede nyigba dzi o le Ghana nyigba dzi o le. Ke ko ata wɔ. Ke ye ne wònya be ne nyo koa alo wònya be míwo katã míasɔ koa, fine. Ye ga da asa ɖe la ne mete wɔ ɖe se ma dzi o ɖe, gama kafi ne nya ye le si alo ese li wòakɔ kplɔm. Ti wòdza gbe na ŋusẽ aɖe kɔ ko etso be ye stop nye. China tɔ yɔ tso teƒe aɖe ye wova le o. Egɔme ɖe. Ta nenema nye enye gbɔnye godzi alo le nye nye susu mee ma. Akpe hã. Akpe gbogbo. Gbogbo nɔ.